ทุกท่านไหว้พระสมาทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivāde. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อไปจะได้ลำดับศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญเราทุกท่าน จะได้จุดเทียนมงคลตามแบบฉบับล้านนา ในพิธีอบรมสมโภชยอดฉัตรธรรม ของวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เทียนพุทธวิปัสสี กาธนาเดชพระคุณพระศรีสิทธัตถ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ผู้เจ้าวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร ได้อธิษฐานเทียนพุทธวิปัสสี กราบอาราธนาครับ รัตนมหาอุบาสิกา ผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนา เรียนเชิญคุณแม่วิไล เครือวิจิตร อธิษฐานจิต อธิษฐาน ดังนั้นแล้ว สว่าง ลำดับต่อไป อธิษฐานจิตจุดเทียนนวโลกธรรมทั้งเก้าเล่ม โดยคุณสุภามณี มัสสิอาศักดิ์ อธิษฐานจิตจุดเทียนนวโลกุตระเล่ม ของเรียนเชิญคุณปราโมทย์ เขาเหิน สาม เรียนเชิญคุณจันทร์ เขาเหิน คุณ เล่มที่ห้า เรียนเชิญคุณพร ชุณหชัชวาลกุล เล่มที่ 6 เรียนเชิญ ดร.วนิดา บดินทร์ภักดีกุล อธิษฐานจิตจุดเทียนนวโลกุตระเล่มที่ 6 เล่มที่ 7 เรียนเชิญ คุณวิภาดา พิทักษ์สิทธิ์ ในนามของพ่อสมุน คุณแม่วิไลพร พิทักษ์สิทธิ์ เล่มที่ 8 ดารัตน์ พิทักษ์สิทธิ์ ในนามของคุณพ่อสงวน คุณแม่วิไลพร พิทักษ์สิทธิ์ และเล่มที่ 9 ชีนงรักษ์ สุจิรพงศ์ศิลป์ ทั้งเก้าท่านอธิษฐานจิตเทียนนวโลกุตระ นวแปลว่าเก้า เก้ามหามงคล ปีนี้ปี 2569 อธิษฐานให้เราก้าวหน้ามหามงคล วันนี้อย่างที่พวกเราทราบกันว่าเป็นวันมหามงคล เป็นพระบรมเทวีจอมทองเด่นสง่า ทองอร่าม อยู่คู่พระศาสนา พวกเราได้สละปัจจัยอันเป็นทรัพย์ภายนอก ให้เป็นอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายใน ทำนุบำรุงพระศาสนาให้สถิตสถาพรรุ่งเรือง โดยเฉพาะแล้วเราทั้งหลายลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ครูบาทองสิริมังคลมหาเถระ อาจาริยะของพวกเราทุกๆท่าน หลวงปู่เป็นต้นบุญต้นแบบ เป็นนักบุญแห่งล้านนา เป็นแบบอย่างให้พวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ได้เจริญรอยธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พรุ่งนี้วันมาฆบูชา ถือได้วันสำคัญในพุทธศาสนา จะได้ยกยอดฉัตรทองคำขึ้นประดิษฐาน ให้เป็นที่สักการะบูชาแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย วันนี้พวกเราต่างมาร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ซึ่งก็มาจากหลายที่ แต่มารวมกันที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง ด้วยความศรัทธาคือความเชื่อ ปสาทะคือความเลื่อมใส พระองค์ทรงตรัสว่าไม่มีเรื่องอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ พวกเราได้มาสร้างบุญร่วมกัน เรียกว่าปุพเพกตปุญญตา ที่พวกเราได้สร้างร่วมกันมา จะได้เป็นผู้ที่ได้ร่วมสร้างตั้งแต่อดีต เวียนมากลับมาได้บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุเจ้าศรีจอมทอง ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆ เราจะหาโอกาสแห่งบุญนี้อีกปีที่เราจะได้ทำร่วมกัน โยมเดินขึ้นข้างบนได้นะ ถ้าจุดไม่ถึง อย่างที่บอกว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่หาได้ยาก ผ่านมาแล้วกี่ปี เราได้มาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ ให้องค์พระบรมธาตุสีจอมทอง ซึ่งเป็นพระทักขิณโมลีธาตุ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีชวด หรือว่าปีหนู แล้วปีนี้ยิ่งเป็นปีพุทธศักราช 2569 เป็นปีที่ก้าวหน้ามหามงคล จะได้ยกยอดฉัตรทองคำ จารึกบุญไว้ในประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุสีจอมทอง โยมขึ้นข้างบนได้นะ โยมสามารถขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ อ้อมขึ้นไปข้างบนได้ เล่มสุดท้ายเดินขึ้นข้างบนเลยนะแม่ชี ขึ้นได้ลานเจดีย์ได้เลย พิเศษ เล่มสุดท้าย แม่ชีอธิษฐานเอาผลในปฏิบัติยอดสูงสุดคือพระนิพพาน อธิษฐานเล่มบนสุดเลย ที่คน หลังจากอธิษฐานจิตจุดเทียนนวโลกุตตรังทั้งเก้าเล่มแล้ว จะอธิษฐานจิตจุดเทียนธาตุสี่ อันประกอบไปด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ และเรียนเชิญอาสาธุชนผู้มีบุญจำนวนสี่ท่าน อันประกอบไปด้วยคุณกนกวรรณ สิทธิวังกูล อธิษฐานจิตจุดเทียนธาตุสี่เล่มที่ 1 เล่มที่ 2 เรียนเชิญคุณแม่ฉันทนา วิรามพิบูล อธิษฐานจิตจุดเทียนธาตุสี่เล่มที่ 2 เล่ม เชิญคุณพัชระ แก้วกิติยานุกูล อธิษฐานจิตจุดเทียนธาตุสี่เล่มที่ 3 และเล่มที่ 4 เรียนเชิญคุณทัชชัย คุณปุณณกา รัตนฉัตตา ธาตุสี่อยู่บนโต๊ะนะ ที่มีพานดอกบัวสวยๆ ตั้งอยู่ เรียนเชิญญาติโยมอีกท่านเลยนะ คุณกนกวรรณ สิทธิวังกูล เล่มที่ 1 คุณแม่ฉันทนา วิรามทิพย์สกุล เล่มที่ 2 คุณพัชระ แก้วกิติยานุกูล เล่มที่ 3 และ 4 คุณทัชชัย คุณปุณณกา รัตนฉัตตา ได้ยินชื่อแล้ว อธิษฐานจิตจุดเทียนเลยนะ ลำดับต่อไปเป็นเทียนโสฬสญาณ 16 จะได้เรียนเชิญศรัทธาญาติโยมจากวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหาร อันประกอบไปด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาตมาภาพประกาศ อาจจะไม่ได้ลำดับรายชื่อ ให้ศรัทธาญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นแม่ชี คณะกรรมการวัดก็ดีเนาะ ลุกเลยนะ จำนวนกี่ท่านกี่ท่าน ให้ลุกเลย แล้วก็มาต่อแถวจำนวน 16 ท่าน อธิษฐานจิตจุดเทียนโสฬสญาณ 16 ขอเรียนเชิญตัวแทนแม่ชีจากวัดพระธาตุสีจอมทอง จำนวนหกท่าน และจำนวนห้าท่าน นำโดยแม่ชีกนกศรีสิทธิชัย หัวหน้าแม่ชีโยคีวัดพระธาตุสีจอมทอง ได้จัดแม่ชีจำนวนห้าท่านนะ แม่ชีวัดพระธาตุลุกเลยนะ จำนวนห้าท่าน ช่วยจัดให้หน่อยนะ จำนวนห้าท่านลุกเลยต่อแถว คณะที่สอง เรียนเชิญคณะองค์ให้งดงามนะ แล้วอีกหกท่าน เรียนเชิญคณะศรัทธากรรมการวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหาร ขอเชิญคณะกรรมการเน้อ คณะกรรมการคณะศรัทธาจำนวนหกท่าน เดี๋ยวแม่ชีรอก่อน ให้ครบ 16 แล้วค่อยเดินนะ ขึ้นได้แต่มันมองไม่เห็นแสง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดิน เห็นพระสงฆ์ ได้เห็นผ้าเหลืองมันเป็นธงชัยแห่งพระศาสนานี่ เป็นบุญกิริยาวัตถุที่หาได้ยาก Samaṇānañca dassanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ อยู่ในมงคล 38 ประการ จะได้เห็นสมณะ ได้เห็นผ้าเหลืองเป็นธงชัยแห่งพระศาสนา เป็นมงคล เป็นทัศนานุตริยะ ค่อยๆ เดินจุดเป็นลำดับไปนะ อธิษฐานจิตจุดเทียนโสฬสยามจำนวน 16 เล่ม มีลูกศิษย์หลวงปู่ทอง ดังคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ใครก็ตามที่ทำบุญ ทำเองด้วย ชวนผู้อื่นทำด้วย เกิดไปในภพใดก็ดี ชาติใดก็ดี ได้ทั้งทรัพย์สิน เงินทอง สมบัติพัสถาน แล้วก็มีบริวารด้วย ใครทำบุญเอง แต่ไม่ชวนคนอื่นทำบุญ เกิดไปชาติหน้ามีสมบัติพัสถาน มีเงินมีทอง แต่ไม่มีบริวาร ไม่มีกัลยาณมิตร ใครที่ชวนแต่คนอื่นทำบุญ แต่ตัวเองไม่ทำ เกิดไปชาติหน้า ไปภพใดชาติใดก็ดีนี่ มีแต่บริวาร แต่ไม่มีสมบัติพัสถาน ดังนั้นบุญนี้เราต้องทำร่วมกัน อย่างที่เรากำลังทำกันอยู่ตอนเนี้ย ญาติโยมมาจากคนละทิศละทาง แต่มาร่วมกันทำเองด้วย ชวนผู้อื่นทำด้วย อานิสงส์นี้ทำให้เราเกิดไปชาติใดมีทั้งสมบัติจักรพรรดิตัดไม่พร่อง แล้วก็มีบริวาร มีกัลยาณมิตรที่ดี เมื่อจุดเทียนโสฬสยาน 16 ครบแล้ว ลำดับต่อไปจะได้อธิษฐานจิตจุดเทียนห้าโกฏะ มีอยู่ห้าเล่ม คนเมืองล้านนาเฮา จะกิ๋นใหญ่ตานหลวง จะอบรม จะได้ขอขมา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ พระกรรมฐาน วิปัสสนาญาณ บ่หื้อได้เป็นบาปเป็นกรรม โดยเฉพาะแล้วฮีตหลวงปู่ทอง จะกิ๋นจะตาน กลัวเป็นบาปเป็นกรรม จะมีก๋านสุมาพระแก้วเจ้าห้าโกฏะ คือเป็นมงคลในเบื้องต้นแห่งก่อน เรียนเชิญคุณวรรณา โชคอุดมพร ได้อธิษฐานจิตจุดเทียนขันแก้วห้าโกฏะ เรียนเชิญนะ คุณวรรณา โชคอุดมพร เทียนขันห้า อธิษฐานจิตจุดเลยนะ ทั้งห้าเล่ม หนึ่งเล่มละห้า เมื่ออธิษฐานจิตจุดเทียนขันแก้วห้าโกฏะแล้ว กราบอาราธนาท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปฏิ เจ้าคณะตำบลดอยแก้ว ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมตอง ชวีวรรณ ขจรประสาท ได้มา ครับ วัดได้มามนต์ท่านพระครูศาสตร์สุปฏิ กล่าวคำโอกาสสมบัติแก้วห้าโกฏา Yo paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, taṃ paṇamāmi ācariya, taṃ paṇamāmi kammaṭṭhānakammaṭṭhānaṃ. ข้าแต่พระปัญจรัตน ผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังห้าประการนั้น ดำรงยังอนันตติคุณญาณอันวิเศษนั้นเป็นที่พึ่งแก่ชีวิตและสัพพะหมู่สัตตา ส่วนอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่อันวิเศษ เหตุว่าเดือน 6 ออก 14 ค่ำก็ได้มา จุจอดรอดถึงยังเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายตังสองคณะคณะใน ตังภายในและภายนอก ภายใน เจ้าอารามาธิปดีเป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมกับโดยต้านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ ต้านเจ้าคุณพระอมรเวที พร้อมกับโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณร สาธุเจ้าจุตนอยู่องค์องค์หนแห่งห้องภายนอกหมายมี คณะศรัทธาครูปหาสันนิบาตตันเข้าจุหนุ่มเฒ่าหญิงชายก็ได้ปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมา ยังตุปาบุพพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนมาจำเนียนเวียนวางตั้งไว้ใส่ในเนื้อพาน ปันเป็นห้าโกฏาส่วนปัทมาวิภาคเบื้องต้นหัวที เพื่อจะขอสุมายังพระมุนีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตั้งเก้าไม้สลีมหาโพธิรุกขชาตินั้นมีหลายโกฏมากนานา ส่วนตุติยาภาคาอันถ้วนสองงามบ่เศร้าขอถวายปูจา ยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการสิบตังพระปริยัติธรรมมนุราเลิศแล้ว นิยาวานันทวนแสมงามบ่เศร้าขอถวายปูจา ยังพระอริยสังฆาเจ้าตังหลายไม่มีพระอัญญาโกณฑัญญาถิ่นเจ้าเป็นเก้าตลาบต่อเต้าถึงสมุติสังฆาบัดนี้เป็นปริโยสาร ส่วนจตุทาวันอันวันสี่งามล้นที่บ่อาจสังขยา ขอถวายปูจายังคุณพระสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานวิเศษนั้นเป็นเหตุให้บรรดาสัตว์ตังหลาย ในโลกวันคบหาผู้ข้าตังหลาย ขอถวายปูจายังคุณครูบาอาจารย์เจ้าผู้สั่งสอน บัดนี้ใส่ผู้ข้าตังหลายขอนบน้อมไหว้ลวดขอสุมาหลอนว่าผู้ข้าตังหลายได้ประมาทตั้งแต่อเนกชาติหลอนด้วยกาย วจีมโนกรรม อินทรีย์ตังหก อริยบทตังสี่ ฮู้แจ้งที่ได้กระตำก็ดี บ่ฮู้แจ้งที่ได้กระตำดังอั้นก็ดี ผู้ข้าตังหลายก็ควรเป็น ฮับเอายังอามิสปูจาสุมาแห่งผู้ข้าตังหลายแล้ว จึงอัจจะเย เตสนา ขมาละโลดอดเสียยังโต ศาสนาโตษโผดหื้อกลายเป็นอาทิวิปาโก อโหสิกรรมก็อย่าได้ เป็นนิวรณธรรมกรรมมันแก่นกลาง อันยังห้ามฮับตับเสียยังหนตาง อัญญาสังฆปูจา มหาลาภาปูจา ละหิปูจายะโต พุทเท ญาติจะ สาวะเก ปะปัญจะ สวานุปัสสะโต พุทโธ เมตไตยโย เทวะปูจิโต สังสาเร สังสารันโตปิ อัปปะเยนะ ขมามิหัง นิพพานะปัจจโย ตุโน นิจจัง สาธุ จะได้ยกประเคนองค์พระบรมธาตุสีจอมทอง ลำดับต่อไปเป็นพิธีมหามงคลยิ่งในค่ำคืนนี้ คือการอธิษฐานจิตเจิมเทียนชัยมงคล ให้พวกเราอธิษฐานจิตตั้งใจนะ อธิษฐานในใจขอให้พวกเรามีชัยชนะ ท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคา กรุงเทพมหานคร ประธานสงฆ์สังฆมณฑล ณ วัดพระธาตุสีจอม ในระหว่างนี้พระเดชคุณพระพรหมเสนาบดี เมตตาอธิษฐานจิตเจิมเทียนชัยนั้น พวกเราก็หลับตาอธิษฐานในใจตามที่อาตมาภาพ นะ ญาติโยมอธิษฐานเอาเทียนชัยมงคล เป็นเทียนชัยชนะปราบหมู่มารทั้งหลาย สวย อธิษฐานจิตจุดเทียนชัย ณ บัดนี้ Buddho uppanno dhammo dhammo saṅgho aggappa'yati. Etaṃ ratanattayaṃ etenaānubhāvena dukkā upaddavā antarāyā ca nibbantu. Tasmā sotthī bhavantu te. เราสาธุการดังๆ พร้อมกันสามครั้งนะ สาธุ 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 มงคลยิ่งแล้ว ระพุทธมนต์ สวดมนต์ตั๋นตั้งลำ จะได้ขอเรียนเชิญ คุณสิรินาถ ศรีมุกดา และคุณปณิสรา เกตประกอบ สองท่านอธิษฐานจุดเทียนสาบอนขันน้ำพระพุทธมนต์ ให้เป็นมงคลในค่ำคืนนี้ เองขันสาบอนน้ำพระพุทธมนต์ให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ หลวงปู่ครูบาอินทา วัดน้ำบ่อหลวง Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Candassa imasmiñca ca saṅghaguṇaṃ sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaupaddavā sabbaantarāyā mahājanemahālābhaṃ āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ bhavantu te. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakhandhanā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānaso yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavararatano taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo bodhisāsabho sumano sumano dhīro guṇasampanno anomadassī caruttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sumedho aggapuggalo sujato sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke vadataṃ varo phusso yāpavaro buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āgamuṃ ye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddheahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, iddhino anurakkhantu ahaṃ kāyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ kinnughaṇḍu dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo samudaya ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Idaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhā Nāgānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Idaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbe te devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ. Ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgetha bandhamatthu vo parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. jayaṃ sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake sammādiṭṭhi rāhulo athe dhammacakke parābhave devatā samiddhi tattha appamāya anappakā dhammābhisamayo cittagānānato asaṅkhāyoti. Khemiyo nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahājanako nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāmo nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Khemiro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahosadho nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Puridattho nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Candakumāro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārāminaṃ dvādasohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Pāramīsampanno dāna upapāramīsampanno dāna paramatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Sīlapāramīsampanno sīla upapāramīsampanno sīla paramatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramīsampanno nekkhamma upapāramīsampanno nekkhamma paramatthapāramīsampanno mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramīsampanno paññā pāramīsampanno paññā paramatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramīsampanno viriya paramatthapāramīsampanno viriya paramatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā khantīpāramīsampanno, khanti-upapāramīsampanno, khanti-paramatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā saccapāramīsampanno, sacca-upapāramīsampanno, sacca-paramatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā saccapāramīsampanno, adhiṭṭhāna-upapāramīsampanno, adhiṭṭhāna-paramatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā mettāpāramīsampanno, mettā-upapāramīsampanno, mettā-paramatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā upekkhāpāramīsampanno, upekkhā-upapāramīsampanno, upekkhā-paramatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā dasapāramīsampanno, dasa-upapāramīsampanno, dasaparamatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā samatiṃsapāramīsampanno, samatiṃsa-upapāramīsampanno, samatiṃsaparamatthapāramīsampanno, metrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā, anantādiguṇo vata so bhagavā, saṅgho anantādiguṇo vata so bhagavā, itipi arahaṃ sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañcasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Santā santacittā tisaraṇā saraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetu. hotu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yaṃ devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā appamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa kaṃsādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya puññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhamayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ adhivassi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gārayhā addhāvāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā etam Etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Bhayātītabhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṭiḷṭṭhāno sammā tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo bhaddo āhihā gacchati, nānvāhena vassati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, paññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ saccena suvatthi hotu. Saha vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Anappakumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānaṃ kamaṃ paramaṃ hitāya, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Yathānubhāvato yakkhā nivāta dassenti bhiṃsanaññamikeva uyyuñcanto rattindivaṃ ātantito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇo mettaṃ parittañca bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Tañca bhūtaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ khippamantaradhātuṃ viya nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me sabbabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgolamakhehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mamaṃ apādako hiṃsi mamaṃ hiṃsi dipādako mamaṃ catuppado hiṃsi mamaṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tiṭṭhañcaparittaṃ puriṃtaṃ bodhisambhare nibbattaṃ murāyo niyaṃ yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vane carati rasaṃ vāyāmantāpi neva sakkhi sukhaṇituṃ brahmamāndanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Yassānussarāणī natthi antalikkhe pāṇino putiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ yaṃ viya sabbadā sabbupaddavā jalaṃ ānāgacchi catūhā disantā gaṇanā ca bhūtānaṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Utupayo bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devā āmantesi deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyāthama hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa evo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa evo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa evo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pahīyetha, taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devāsurasaṅgāmo avītarāgo avītaroso avītamoho bhīru chambhī utrāsī apalāyini. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ doso bhikkhave anussakatānaṃ vā rukkhamūlakatānaṃ vā suññāgārakatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so va ahiṃsacittaṃ kissahetu tathāgato. Hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyinī. Idamavoca bhagavā. Idamavoca Sugata vāca balaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ saraññatha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ saraññatha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ saraññatha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ saraññatha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggā parittaṃ apassaye jinasassa sāsane, tassa susammate amanussehi caṇḍehi sabbadhi sabbakārehi parisānañca dassanamahiṃsāya ca guttiyā yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti yaṃ sabbadhanamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāso visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, suṇantu aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetāsītyānubyañjanābhiyyāmapāpāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā buddhā sabbaññuno. Ete sabbe jināsavā jinā mahappabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesanā sukhāvahā nibbānatthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, paṭibhāṇo mahassāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnattha adho navānaṃ udakaṃ vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā sabbabhūtānaṃ niccaṃ khaṇikesā purimassā lokanāthena bhāsitaṃ kappadayi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nabhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā. Bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya. Disvā kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Ime gotapasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devamahimadhi vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ buddhapadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nāgāsīti rakkha mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānābalasaṃyuttā dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddha pañjare. Vātapittādi sahajātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte aṭṭhamamāraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya brahmasucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kātukaṃ hidikaṃ rasaṃ, ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekā dvīti catū pañca cha satadīnaṃ, tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ. Dadantu te jīvitadānaṃ, dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīradukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti sabbapāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu, nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadaṃ. Tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatā. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samādhiṃ sappāramīyo, pūretvā sabbakilesā pañcitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devānaṃ atthi devo, sakkānaṃ atthi sakko, brahmānaṃ atthi brahmā, lokanātho paccaññāya dakkhatehi karānahi bhagavati ratanaṃ so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā. Purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vattaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Siridhiti matitejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇā samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabba ānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogā sokūpaddavā dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ pamāda dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Cattāro dhammā vaḍḍhanti. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. ขอพวกเราสาธุการขึ้นพร้อมกันสามครั้งดังๆ นะ Sādhu sādhu sādhu. มงคลยิ่งแล้ว บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสงฆ์ พร้อมโดยพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชยอดฉัตรทองคำ พระธาตุศรีจอมทอง ลำดับต่อไปนั้น หลังจากพระสงฆ์ทั้งปวงได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชยอดฉัตรเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไป เราจะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายสังฆทาน และจะได้ลำดับญาติโยมได้น้อมประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม เพื่อถวายแก่เนื้อนาบุญที่ได้โปรดเมตตามาเป็นพระสงฆ์เนื้อนาบุญในค่ำคืนวันนี้ ดังนั้นแล้วลำดับต่อไป อาตมาภาพจะได้นำศรัทธาญาติโยมทุกท่านกล่าวคำถวายโดยพร้อมเพรียงกัน ให้พวกเราได้ตั้งนะโมสามจบพร้อม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante kappiyabhaṇḍāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni kappiyabhaṇḍāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กัปปิยภัณฑ์ กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ กัปปิยภัณฑ์ กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย และน้อมถวาย เป็นอาจาริยบูชา ถึงพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ครูบาทอง สิริมังคโล และบรรพบุรุษทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงได้รับ ซึ่งส่วนกุศล นี้ทุกประการเทอญ สาธุ ลำดับต่อไป จะได้น้อมประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญในค่ำคืนวันนี้ ก่อนที่จะได้ถวายถึงพระสงฆ์นั้น ตามแบบเบ้าโบราณล้านนา คนเมืองเฮาจะได้น้อมถวายเป๋นพุทธปู๋จาในเบื้องต้นแห่งก่อน ข้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ได้เมตตาน้อมประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม เป๋นพุทธบูชา กราบอาราธนาครับ สาธุ ลำดับต่อไปจะได้น้อมประเคนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเถระ อันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสงฆ์ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร ได้น้อมประเคนถวายจตุปัจจัยไทยธรรม บูชาธรรมหลวงพ่อท่านพระบรมเสนาบดี กราบอาราธนาครับ น้อมถวายที่พระเดชพระคุณพระเทพปริยัติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระรามหลวง เรียนเชิญคุณแม่วิไล เผือกลิขิต ได้น้อมประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติ รัตนมหาอุบาสิกา คุณแม่วิไล เผือกลิขิต จะได้น้อมประเคนที่หลวงพ่อพระเทพปริยัติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระรามหลวง สาธุ ต่อไปน้อมประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดท่าตอนพระรามหลวง เรียนเชิญคุณวรรณะ ธรรมศิวาศักติ ได้น้อมประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ ลำดับต่อไปน้อมประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดี เจ้าคณะภาค 6 7 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ เรียนเชิญคุณสุพรหมณี ธรรมศิวาศักติ ได้น้อมประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดี ลำดับต่อไป น้อมประเคนที่พระราชกิติสุนทร เรียนเชิญคุณปราโมทย์ เขาเหิน ได้น้อมประเคนที่พระเดชพระคุณพระราชธรรมกิติสุนทร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 วัดเจดีย์งาม ลำดับต่อไปจะได้น้อมประเคนที่หลวงปู่พระมงคลวชิรานันท์ เรียนเชิญคุณจัญญา เขาเหิน ได้น้อมประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลวชิรานันท์ ตรงนี้นะโยม ตรงที่บาตรน้ำมนต์นี่ มาตรงนี้ ตรงนี้เลยโยม ลำดับต่อไปจะได้อ่านรายนามศรัทธาญาติโยมได้น้อมประเคนนะ หากใครได้ยินชื่อรายนามแล้ว ให้นั่งประจำที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ จากนั้นจะได้น้อมประเคนถวายเป็นลำดับต่อไปนะ เรียนเชิญคุณสุพร ปณิธานสิริกุล เรียนเชิญคุณตวงพร ชุณหชัชวาลกุล เรียนเชิญดอกเตอร์วนิดา บดินทร์ภักดีกุล เรียนเชิญคุณวิภาดา พิทักษ์สิทธิ์ ในนามของคุณพ่อสงวน คุณแม่วิไลพร พิทักษ์สิทธิ์ เรียนเชิญคุณดารัตน์ พิทักษ์สิทธิ์ เรียนเชิญคุณชวีวรรณ ขจรประสาท เรียนเชิญคุณวรรณา โชคอุดมพร เรียนเชิญคุณพัชระ แก้วกิติยานุกุล เรียนเชิญแม่ชีนงรัก สุจิรพงศ์ศิลป์ เรียนเชิญคุณกนกวรรณ สิทธิวางกูล เรียนเชิญคุณแม่ฉันธนา วิรามทิพย์สกุล เรียนเชิญคุณทัชชัย คุณปุณณกา รัตนฉัตตา เรียนเชิญคุณสิรีนาถ ศรีมุกดา เรียนเชิญคุณปนิสรา เกตประกอบ ได้น้อมประเคน ได้ยินรายนามแล้ว ส่วนลำดับต่อไปหลังจากญาติโยมน้อมประเคนเสร็จ ก็จะได้ขอตัวแทนเนาะ แม่ชีโยคีผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุศรีจอมทอง วรวิหาร แล้วก็คณะกรรมการวัดพระธาตุศรีจอมทอง คณะศรัทธาที่อยู่ในมณฑลพิธีเนี่ย ได้ลุกมาร่วมกันประเคนเนาะ เอาบุญด้วยกันเนอะ วันนี้มามีรายนาม นำโดยแม่ชีโยคี คณะกรรมการวัดพระธาตุศรีจอมทอง องค์ที่ห้า องค์ที่ห้า เอาแม่ชีลุก ลุกเลย ศรัทธาลุกเลย ลุกเลย เร็ว ลุกเลย ลุกเลย มา คณะกรรมการมาเลย มาเลย แม่ชีแถวหน้าลุกเลย ศรัทธาทางหลังก็มาเลย ลุกมาเลย เอาประจำแต่ละแถวเลยนะ ญาติโยมน้อมประเคนเลย ประจำที่เลยนะ ที่พระสงฆ์นั่งอยู่ แม่ชีเข้ามาแต่ละแถวเลยนะ ที่ไม่ได้ประเคน ด้านหลังยังมีอยู่นะ ใครยังไม่ได้ประเคนที่ลุกมาแล้ว พอประเคนเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่รับรองเดิมนะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เราได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมแล้ว ได้กราบอาราธนาเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนานุสงฆ์ ให้พรเป็นลำดับต่อไป กราบอาราธนาครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrentaṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, Samidhānaṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī aggadhammasamāhito, devabhūto manusso vā, aggappatto pamodatīti. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอกราบโยมเลยนะ ที่อาตมาตกเครื่อง ขอกราบก่อน ดับเทียนก่อนนะ ขอจะดับให้ดับเทียนใจก่อน ต่อไปขอกราบเมตตาพระเดชพระคุณบดี ได้เมตตาอธิษฐานจิตดับเทียนชัย พวกเราก็ประนมมือขึ้นอธิษฐานจิตเอานะ ดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับภยันอันตรายทั้งหลาย ให้มลายหายสิ้นด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แต่นี้ไปขอมีแต่สิ่งดีๆ เจริญรุ่งเรือง มาสู่ครอบครัว สู่ธุรกิจการงานของพวกเรานะ กราบอาราธนาเมตตาหลวงพ่อครับ ชัยนะ ส่งคาถาดับเทียนชัย เอาสัพพโนพอ พระรัตนสูตร อาตมาตกเครื่องแน่ เอาแค่สัพพโนนะ Uppajjitvā averamatikkanto, nibbuto ca ก็สวดเองดีกว่า Sādhu, sādhu, sādhu. กราบในเมตตาพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม หลวงพ่อได้เมตตา ดับเทียน สวดก็ดับเทียนชัย เป็นประธานสงฆ์ในค่ำคืนนี้ครับ ถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ พระราชาคณะ พระสังฆาธิการทุกๆ รูป ทำบุญในพิธี